بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله وعن حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن حكيم bin Muawiyah. وعن حكيم bin Muawiyah, lan saking sahabat Hakim bin Muawiyah, ay ibnu Hidah bi fathil ha, Haidah. Wa Muawiyah sahabi. An abihi, saking abane, saking ramane abahe Hakim bin Muawiyah. Qala dawuh, qala dawuh sapa sè matur, qala matur sapa Hakim bin Muawiyah, qultu, matur sapa ingsun, "Ya Rasulullah, dhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma haqqu zauji ahadina alaih?" Ma iku apa haqqu zauji ahadina utawi hake bojo wadone salah sawiji kita? Ma niku napa haqqu zauji ahadina utawi hake bojo wadone salah sawiji kita alaihi ing atase ahad, ahadina? Qala, mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tut'imuha idza akalta, wa taksuha idza iktasaita, wa la tadribil wajha, wa la tuqabbih, wa la tahjur illa fil bait." Tut'imu, aweya mangan sapa sira ha ing zaujah. Idza akalta, arikalane mangan sapa sira. Wa taksuha, lan pareh, lan aweh sandangan, kalambi. Lan aweya sandangan sapa sira ha ing zaujah. Idza iktasaita, arikalane nganggo sandang sapa sira. Wa la tadrib, lan ojo mukul sapa sira al wajha ing wajah. Wa la tadrib, lan ojo mukul sapa sira al wajha ing wajah. Wa la tuqabbih, lan ojo ngomong elek sapa sira. Wa la tahjur, lan ojo ninggal sapa sira. Otabâ makna laèn, tahjir, yakni èpanengneng, ta' èomonge, ta' omes. Wa la tahjur, lan ojo ngennengngaken sapa sira utawa ninggal sapa sira, ninggalaken sapa sira, illa fil bait, kajhâbâ ing dalem omah. Rawahu, nyarètang hadis sapa Ahmadu, Imam Ahmad, wan Nasa'i, lan Imam Nasa'i, wa Abu Dawud, lan Imam Abu Dawud, wa Ibnu Majah, lan Imam Ibn Majah. Wa 'allaqa, lan gantungaken sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari, ba'dahu, ing satengngaè hadis, wa sahhaha, lan nyohihaken hu ing hadis sapa Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban, wal Hakim, lan Imam Hakim. Dari Sayyidina Hakim bin Muawiyah. An abihi, dari ramana. Qala, adhâbu, qultu, mator, atanya dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma haqqu zauji ahadina?" Ma haqqu, dalam riwayat lain bâdâ ta, zaujati. Tapè neng ka'anto bi adami ta. Al-lughah al-fasihah bi adami ta, tanpa ta. Apa ollè, apa ta' ollè ngangghuy ta? Ollè. Zaujati ahadina kennèng, zauji ahadina kennèng. Karena dalam hadis lain juga bâdâ zaujin Nabi. Rajina Kanjeng Nabi juga disebut zaujin Nabi, zaujatin Nabi, zaujin Nabi, bit ta otabâ biduni ta kennèng. Nah, napa sala sèttongnga kawâjibhân-kawâjibhânna orèng lakè' dâ' orèng binè' ka'dinto, ya Rasulullah? Napa'an ka'dinto? Kawâjibhânna orèng lakè' statussa sè andi' binè, kawâjibhânna orèng lakè' dâ' orèng binè'. Qala, maka adhâbu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tut'imuha idza akalta." Pertama, tut'imuha. Aberri' ngakan mon kakè ngakan, artèna wajib aberri' nafakoh dhâ'ârân. Wajib hokomma orèng lakè' aberri' nafakoh dhâ'ârân dâ' orèng binè'. Sabârâmpa? Tergantung. Wa annan nafaqah bi qadri si'atihi, la yukallafu fauqa was'ihi. Orèng lakè' wajib anafakoh dâ' orèng binè' bergantung kadar kemampuan. La yukallafu fauqa was'ihi, bân orèng lakè' ghellâ' ta' èpaksa untuk, otabâ ta' ètuntut untuk memberikan bâlânjhâ di atas kemampuan. Dhâddhi, mon pancèn mampuna, masalan, kaangghuy orèng, karna orèng lakè' nè bâdâ tello'. Bâdâ musir, bâdâ mutawassit, bâdâ mu'sir. Nèka laèn-laèn bâlânjhâna. Adapun sè musir soghi, orèng soghi tantona ta' padâ bâlânjhâ bi' sè mutawassit, orèng sè seddhengngan. Sè nomer tello' mu'sir, orèng sè sèkèng, malarat. Anèka bâlânjhâ palèng rendah amponan. Nah, untuk ngokor soghi, musir, mutawassit, mu'sir, congo' dâri penghasilan, pemasukan. Mon penghasilan anèka lebbi bânnya' tènèmbhâng pangaluwaran, nèka berarti èkoca' orèng ampon musir, soghi. Berarti bâlânjhâna ètuntut untuk bânnya'. Paham? Nah, dhâddhi pemasukan hasèl alako lebbi bânnya' tènèmbhâng sè èpakalowar, yakni kabhutowan, ghi' bâdâ karèna, berarti nèka pon rèng cokop. Saarè ollè bârâmpa? Ollè 100.000. Ollè 50.000. Bâlânjhâna bârâmpa? 25.000. Ghi' pon berarti orèng soghi monan. Ta' kennèng di bâbân jârèya. Tit-mettit. Ano, cabbhina jhâ' dis-beddhis, tambâ remason bhâi sapa. Ta' ollè tit-mettit. Mon mutawassit, seddhengngan, pangaluwaran padâ bi' pemasukan. Lakona saarè 20.000, pangaluwaranna jhughân 20.000. Sangona ana', bâlânjhâ dâpor, bi' kabhutowan sè laèn, 20.000. Orèng binè' ta' ollè nuntut lebbi dâri nèka, amponan. Mu'sir, orèng sè malarat, sèkèng, rèng ta' andi', pangaluwaran lebbi bânnya' tènèmbhâng pemasukan. Oh, apa polè mangkèn, pon kabhutowan nga' nèka, amponan. Kabbhi serba larang kabbhi. Sangona ana' mangkèn la ta' cokop 1.000, 2.000. TK rè la 5.000. Èngghi, sè dhâng-kadhâng ana' kaulâ TK bi' ghân 30, jhâ' mellè ajâm. Sè ana' bârâmma rowa ajâm. Adâ' bânnya'an nyaor otang. Nah, dhâddhi, pemasukan lebbi sakonè' tènèmbhâng pangaluwaran, nèka èkoca' rèng ta' andi', orèng mu'sir, orèng mu'sir. Dhâddhi musir, mutawassit, mu'sir, soghi, seddhengngan, ta' andi'. Anèka bâlânjhâna bi'-dhibi' bân èn-laèn, ta' padâ. Orèng soghi, lumrana orèng soghi, èngghi, dhâ'ârna rèng soghi pon lebbi saè ra'-kèra'aghi, dhâ'ârna rèng sabiyasa èngghi tahu tempe, goreng, masalan, bâdâ lao' paon, kellas satongkol, masalan. È bâbâna rèya èngghi pon èmaè goreng, wa èmaè towa, wa èmaè tono. Nah, dhâddhi nèka kawâjibhânna orèng lakè' dâ' orèng binè'. Wajib nafaqah. Wajib nèka pon, wajib hokomma orèng binè' aberri' nafaqah, bâlânjhâ. Nomor dua. Wa taksuha idzaktasaita. Aberri' pangangguy. Wajib hokomma orèng binè' aberri' pangangguy. Lah, sabârâmpa Minimal, minimal è dhâlem sataon du kalè. Kaangghuy orèng sè mampu. Aberri' kalambhi anyar nèka. Mon pancèn ta' mampu, sataon sakalèyan. Wajib ngalambhi. Kalambhi anyar nèka. Wajib hokomma. È dhâlem tellasan otabâ molotan. Wajib hokom orèng lakè' èngghi panèka aberri' bâlânjhâ, sè nomer duwâ' ngalambi'i. Dhâddhi mola ta' kowat jiyâ, jhâ' abinè. Jhâ' abinè mon ta' kowat bâlânjhâ, dhu dâ' remma engko' anu engko' hajâ ta' kowat, wis jhâ' abinè berarti. Nah, dhâddhi wajib orèng lakè' bânnè coma secara napa nyamana kalambhi jhughân wajib kaangghuy orèng lakè' nèka ngalambi'i dâ' orèng binè'. Amma ghellâ' qauluhu. Kalambhina sabârâmpa, èngghi nyongngo' penghasilan polè. Dhâddhi mon penghasilan sè lakè' ghellâ' soghi, ghi kalambhina berarti kaènna kaèn bhâghus. Mon seddhengngan ghi kaèn-kaèn biyasa, mon ta' andi', iyâ masalah kaèn salambu. Pokok ngalambi'i, wajib hokomma ngalambi'i nèka. Nah, sè nomer tello', kawajibna, "Wala tadribil wajha," jhâ' nokolan mowa. Dhâri hadis nèka berarti ollè orèng lakè' nèka nokol. Dhâri hadis nèka nuduwaghi jhâ' bahwa orèng lakè' nèka dalil ala jawazi dharbi, ollè orèng lakè' nokol ka orèng binè' tojjhuna ta'diban, aberri' pelajaran. "Illa annahu manhiyun an darbil wajhi li zaujati." Kecuali bâdâ larangan è dhâlem nokol, nokol mowa, nempèlèng, nyotos. Adapun laènna nèka nokol karena ta'dib, untuk memberikan pelajaran sopajâ jherrâ, tokol. "Wala tadribil wajha," kèng jhâ' nokolan mowa, jhâ' nokolan cèthak. Haram hokomma. Hatta cèthakka dhibi'. Walaupun cèthakka dhibi', apolè cèthakka orèng laèn. Cèthakka dhibi' ètokol. Biyasana orèng sompek. Duh. La, arè ta' ollè, rè nokol cèthak nè ta' ollè. Duh, remma rè, la, rè ta' ollè. Baik cèthakka dhibi' otabâ cèthakka orèng laèn. La tadribil wajha. Bânnè ta' ollè nokol, ollè nokol, tapè ta'dib. È bâbân bettès, antarana soko, mungkin tanangnga, mungkin sokona. Kalabân tokolan sè ghairu mubarrih, sè tokolan sè sakèra ta' makalowar dârâ. Sakèra jherrâ tojjhuna. Bânnè ros-terrosan, bânnè. Ghi mon pas buno arè tokol, bân arè tokol, ta' rèng mon embi'. Sala sakonè' tokol, sala sakonè' tokol, tokol. Bânnè, omongè kalabân cara bhâghus. Ko' ta' senneng kakè mon dâ' iyâ, ko' ta' lebur kakè mon dâ' iyâ. Omongè polè, pancet ta' sakolè, ibarat obat jhâlân la ta' mampu, obat biyasa. Ibaratè obat sè parlo kerras, parlo operasi. Dâ' remma carana? Ya, semmo kerras, èdel-èdel berarti wis. Kèng dalam rangka ngala' panyakèt, adel-èdel ghellâ'. Bânnè untuk tujuan sè laèn, dina. Papotonga bi' engko' ajhâ', sampèyan mon potong sampèyan dhibi' sè sossa dhâggi'. Dhâddhi nokol sakèra ta' abahaya'aghi. Ya moso' jherrâ mon ta' abahaya. Yâ, yâ, yâ. Ra-kèra la dâ' remma la pokon kèra nokol, pokon ta' ollè nokol mowa. Wala tadribil wajha, wala tuqabbih. Jhâ' ngoca'an jhubâ' polè. Haram hokom orèng lakè' nèng ngoca' jhubâ' ka orèng lakè'. La tuqabbih. Apa? Ai la tasma'ha ma takrahuhu. Ta' ollè sampèyan memperdengarkan sesuatu mon sakèra sè binè' nèka ta' lebur ngèdingngaghi. La tuqabbih. Hah? Maksudda jhâ' ngoca'an jhubâ', yakni la tasma'ha ma yakrahu. Sampèyan jhâ' sampè' ma takrahu. Jhâ' sampè' mendengarkan sesuatu apa sakèra orèng binè' rè ta' senneng ngèdingngaghi. Empet. Orèng binè' sètan, yâ, wah, ghu binèna koca' sètan. Berarti lakèna jrengkong. Yâ, dimma bâr sètanna lakè orèng. Orèng binè' nga' rèng-ghârângan kakè. Yâ, mon lakèna rèng-ghârângan, berarti lakèna bringsang. Padâ la, padâ. Akhèrra dhâddhi kebun binatang bungkona. Kettang, yâ lo kettang. Nyambi' jâ, kottang jâ, oh, sètan, dhâdhâmit, gendruwo, sebbhut kabbhi. La tuqabbih, bânnè ajhârânna Islam nèka. Ta' ollè ngoca'an jhubâ'. Ètan-sètan, ghu-lagghu ètan-sètan. Bâdâ bân lagghu èciom, akhèrra nyèyom sètan kakè. Jhârângkong, akhèrra mon binèna ngoca' jhârângkong, lakèna akhèrra apolong, padâ bhângsa jin rè la. Sèttongnga ap-sa'ap. Akhèrra lon-kellon ana'na dhâddhi gendruwo. Sè lakè' ap-sa'ap, sè binè' sètan. La tuqabbih, jhâ' ngoca'an jhubâ'. Sakèra rèng binè' ngèdhing bhârâng sè ta' senneng nèka ta' ollè. Bâdâ oca'an sè lebbi bhâghus, mungkin sè lebbi menyentuh. Ma' kadhâ' rèya kakè, can engko' kakè rè toronanna rèng bhâghus. Can engko' kakè rè nasabhâ rèng bhâghus, ternyata ma' kadhâ' rèya kalakowanna kakè. La kan lebbi menyentuh daripada èkoca' bhârâng sè tè' bhendheng, taèpleng, budhu, goblok, sontoloyo sabhârâng kalèr. La tuqabbih. Sè terakhir, kewajiban orèng lakè', "Wala tahjur illa fil bait." Jhâ' sampè' orèng lakè' ghellâ' nèngghâl, yakni ta' nyapa, kecuali è lem bungko. Jhâ' sampè' èpanengneng, fil bait, tettep sabâ' lem bungko, jhâ' pakalowar. Sènggi pajhât la, dâ' remma nyamana orèng akaluwarga, iyâ la bâdâ bhâi, ta' kèra harmonis, ta' atokar, ta' kèra. Pastè nemmo rèya, bhâkal nemmo rèya. Dhâggi' mon sè lakè' ta' kowat, sè lakè' ngoca' jhubâ'. Mon sè binè' ngoca' ta' kowat, iyâ sè binè' sè ngoca' jhubâ'. Sè lakè' koca' buthak, sè lakè' toka buthak. Panon buthak. Wah, la adâ' ghântengnga sakalè. Mon tèdung ngerrok. Bhârâng marè sè èoca'aghi. Kan kadhung ta' cocok. Dhâddhi, "Wala tahjur illa fil bait." Sampèyan jhâ' sampè' menneng-enneng, fala yahjurha illa fil bait, wala yatahawwil ila darin ukhra. Jhâ' ngallè, jhâ' sampèyan, mon sampèyan andi' bungko, masalan, kaulâ andi' compo', kaulâ nè jhâ' sampè' molè dâ' bungko laèn. Akhèrra dhâggi' orèng binè' mon adâ' sampèyan bisa berbuat karena pon posisi stres. Orèng lakè' tadâ', ya, ka posisi abâ' kabâdâ'ân teppa' atokar, bisa jadi mungkin ngalakonè bhârâng sè nè-bânnè orèng binè' ghellâ'. Tettep sabâ' lem bungko. Tèdung la, dinah masè kor-pongkoran. Sè binè' adhep dâ' bârâ', sè lakè' adhep ka tèmor, dinah la. Sè dâ' remma teppa'na dâ' iyâ teppa'na. Arè teppa'na posisi dâ' iyâ dâ' remma. Iyâ, leddhep bhâi nèka pon sè jelas, jhâ' sampèyan, jhâ' sampè' molè. Jhâ' neng dinna' jhâ'. Tettep fil bait, è lem bungko. Iyâ, ta' nyapa è lem bungko. Kan la, masalah ta' nyapa lem bungko kan la tepak-paka bhâi dhâggi' emponan. Ghi' tettep nyapa walaupun ta' nyapa mon ghi' dâlem è bungko rèya. Nah, dhâddhi, "Fala yahjurha illa fil bait, wa la yatahawwal ila darin ukhra, au yuhawwilaha," otabâ sè binè' èpatoro'. Wè, wè, la, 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 molè, molè kakè, buntu' kabbhi, buntu' kabbhi. Waduh, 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 waduh. Langsung main pèkolan wis. Nèka kawâjibhânna orèng lakè' dâ' orèng binè'. Masalah è dâlem hajr, masalah è dâlem napa nyamana, napa hajr, yakni menengneng ka orèng binè', èpanengneng nèka bânnya' tafsiran daripada ulama. Wakhtalafa fi tafsiril hajr. Para ulama berbeda pendapat è dâlem masalah menghajr. Sebatas dimma bisa menghajr ka orèng binè', bânnè menghajar, menghajr. Bâdâ ha hajr, berarti hajr nèka èpanengneng, mon hajr, ha anèka hajr, hajr nèka orèng binè' walaupun dhunnyana tettep èhajr. Ta' ollè abhâlânjhâ, ta' ollè lè-mellè, kecuali apamèt ka orèng lakè', nèka nyamana hajr. Mon hajr, anèka orèng lakè' sè menengneng ka orèng binè', sè binè' ta' èrèken, masalan. Nah, carana, dâ' remma è dâlem masalah tafsiran hajr nèka khilaf di dalam ulama, fal jumhur fassaruhu bitarkid dukhul alaihinna wal iqamati indahunna. Sebagian ulama, jumhurul ulama menafsirin dari hadis nèka sè èkoca' hajr, menghajr orèng binè', yakni orèng binè' èpennèng ghellâ', bitarkid dukhul, ta' èkapolong tèdung. Ta' èpolong tèdung, dina. Bitarkid dukhul alaihinna. Ngambul tapè mènta, yâ bherri' burung. Moso ngambul mon dâ' iyâ. Ca'na sè binè', wah, pacol jâ' ghuwâ. Bul mangambul, kè' nyalèkè'. Lah, sampèyan kalabân ngambul nèka mungkin dhâggi' bisa sadar orèng binè' nèka. Mungkin bisa introspeksi, bisa muhasabah, bisa apa tang kakorangan, sampè' tang lakè rè ta' nyapa ka engko'. Lah, mon moso dâ' iyâ carana. Dhâddhi menghajir nèka bitarkid dukhul alaihinna. Maksud hajr nèka minal hajran, bima'nal bu'ud. Ma'nana hajr nèka bima'nal bu'ud, majhâu, menghindar. Kèng tettep è lem bungko, sè nèka lho. Kèng menghindar, bima'nal bu'ud, ta' harus sampèyan ngollè bungko, otabâ ta' harus sè binè' ghellâ' èaterraghi ka bungkona dhibi', la. Nèka sè èkoca', napa nyamana hajr. Wa qila yudhaji'ha wa yuwalliha dhahrihi. Tettep sampèyan tèdung kèng coma mongkor. Nèka nyamana hajr monan. Tèdung abhâreng sakasor kèng coma bil idbar, kalabân mongkor, patang kor-pongkoran. Masalah sè binè' ngello'na dâri budi dina la. Hah? Wa yuwalliha dhahrahu. Memalingkan dâri orèng binè' ghellâ' dâri tengnga'na, dâri punggungnya. Wa qila bitarki jima'iha. Termasuk, yakni ninggal ta' jima' bi' orèng binè' sè èambul ghellâ'. Wa qila yujami'uha wa la yukallimuha. Tettep ollè ajima' kèng jhâ' omong. Iyâ, dâ' remma sè mènta. Maèn dulidan berarti. Dulit, dulit, ta' ngartè dulit pas mokellet. Soalla bâdâ sè maèn dulidan. Dhâddhi, ya nyaman, kan la bahasa isyarah nèka. Dhâddhi maèn dulidan. Ta' osa ngoca', nya'-bânnya' orèng nyongngo' TV, anan nyongngo' TV, bâdâ mattowa, bâdâ èpar. Ta' osa ngoca', dulit la. Dâ' iyâ. Ghi' ta' lem ngartè dulit polè. Dâ' iyâ. Ghi' lem ngartè kabbhi ngoca' la. Ayo. Maèn dulidan. Ollè ajima' kèng ta' osa omong. Tettep sè omongè. Nèka dâlem wa qila. Wa qila minal hajr, termasuk daripada hajr, menghajr orèng binè', èngghi ka'dinto al-ighlad fil qaul. Kasar mon ngoca'. Cokop menghajr. Kakè mon dâ' iyâ polè, oh, dhâggi' bi' engko' kakè. Hanya sekedar menghajr bhâi. Al-ighlad fil qaul. Ya, jhâ' la-bâlâ dâ' sè binè'. Oh, enjâ' palèng ngancam tor, ta' kèra, ta' kèra. Yè. Nèka èlmona orèng lakè' nèka. Dhâggi' bi' engko' kasar, kasar. Kasar orèng lakè' nèka bâdâ manfaatta dâ' orèng binè'. Mon ketika, bâ'na harus kasar terros. Ketika ta'dib nèka. Ketika orèng binè' ghellâ' andi' kasalahan sè pajhât, kasalahan ghellâ' fatal akibatta. Macem-macem neng ka'dinto, pendapat-pendapat sè berkaitan kalabân al-hajr. Ala kulli hal, nèka kawâjibhânna orèng lakè' sè partama, aberri' nafaqah, tut'imuha, yakni at-ta'am. Adapun dhâ'ârân nèka bergantung penghasilan. Sè nomer dua, kalambhi. Nah, kalambhi, jhâ' cet-pancet. Iyâ, mbak-mbak, iyâ, jhâ' ghut-segghut mènta moso. Mantan seragam. Marè dâ' iyâ nyonnat tatangghâna seragam. Lamaran seragam. Nyandhâ' dâ' raji seragam. Marè dâ' iyâ bâdâ rèng kapatèyan seragaman kèya. Iyâ jhâ' nyanyi agam seragam. Kon mangkèn seragam. Karo bâjâdâna tok ta' seragam. Kèng marè dâ' bâdâ bâjâdâ seragaman rèya. Bilân kan karo Sohibul Hajah, kamantan, satèya enjâ'. Bi' bâgiyân sè noman seragaman, bi' bâgiyân nè'-binè' sè bâgiyân nemmonè tamoy kassa' seragaman kabbhi la. Arè marè dâ' iyâ kejjhâ' akhèrra bâjâdâna seragaman kèya. Osom seragam polana, dhâddhi ta' endâ' kala. Iyâ jhâ' terlalu, terlalu lah nèser orèng lakè'. Wa' lakèna sarong adâlâ pir-ngepir ghi' èangghuy. Sè lakè' ngepir sè binè', wah, boh, la ngalè artis. Sè lakè' tolong nga' ponakotan mon sè alako. Oh, la ta' èdhep. Nah, dhâddhi nèka kawâjibhân orèng lakè' ngalambhi'in jhughân wâjib. Nah, "Wala tadribil wajha." Ta' ollè nokolan mowa. Nah, ta' ollè nokolan mowa. Orèng sè nokolan mowa nè, bânnè orèng sè terhormat, orèng tercela. "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa laim." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah seorang laki-laki memuliakan, menghargai jasa-jasa seorang perempuan, melainkan lelaki tersebut adalah orang lelaki yang terhormat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lakè' begitu menghargai dâ' peran orèng binè', orèng molja nè. "Wa ma ahanahunna illa laim." Mon bâdâ orèng lakè' ta' ngarèken ka orèng binè', bahkan èangghep napa, bhârâng-bhârâng roso'an, masalan, illa laim. Wah, orèng sè tercela, orèng sè biadab, orèng lakè' nga' nèka. Nah, dhâddhi orèng binè' luar biasa. Sampèyan tanpa orèng binè' ta' mungkin lah. Ta' bisa tanpa orèng binè'. Sabâ' hebat orèng lakè' tettep bhuto ka orèng binè'. Pahebattè kakè la ngè. Pasabhârângè kakè la. Tettep bhuto ka orèng binè'. Sapanèka jhughân orèng binè'. Nah, dhâddhi jhâ' sampè' nokolan mowa. Berarti ta' ollè, tettep ollè nokol, yajuzu ala jawazi tadrib, dalil ala jawazi dharbi ta'diban. Jhughân hadis nèka dalil bahwa ollè orèng lakè' nokol, tapè jhâ' nokol mowa, ta'dib. Illa annahu manhiyun an darbil wajh lizaujah. Karena ta' ollè hokomma orèng nokol mowa, baik kalabân nempeleng otabâ nyotos kalabân nyongkotaghi, èjambâ' masalan, sè bârâ neng cèthak. Wala tuqabbih, ay la tasma'uha ma takrahu. Jhâ' ngoca'an bhârâng sè kèra orèng binè' nèka ta' senneng. Ta' senneng. Kè lempona kakè jiyâ. Lah, jhârâng sè malempo kakè sè ngompo, bilân ta' moro lempo dâ' jiyâ. Bilân langsing. Wah. Nga' gitar. Berhubung èkompo bân arè, yâ lempo dimma mon apa-apa mon èkompo yâ lempo. Iyâ, tè'-otè' mon pantro pancet ta. Cè' nyaman mon ngoca' cè' lempona kakè tabun jâ kakè nga' ghentong èko. Jhârâng sè ngèsè'è kakè, jhârâng ta' moro nga' ghentong dâ' iyâ jiyâ. Dhâddhi ngoca'an nga' nèka ta' ollè orèng lakè' ngoca'an nga' nèka. Ma takrahu, ngoca' bhârâng sè ta' senneng èdingngaghi, alem bhâi la. Orèng binè' senneng alem. Insyaallah. Ma' bâdâ rèng binè' kakè, kadhâ kakè rè, Lè'. Ta' nemmo engko', Pangèran ta' aghâbây polè ka kadhâ kakè la. Coma kakè tok, can atè. Iyâ. Bhuleng aja kakè. Dinah masih lellang bhuleng. Kèng alem bhâi la, ghu. Oh, bun kakè, Lè'. Enga' li'-bâli' katopa'. Can atèna, li'-bâli' bhukkak sè iyâ. Alem bhâi la, alem. Sakèra orèng binè' ghellâ' tersanjung, terhibur. Kan dhâggi' mon kalabân èyalem, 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 akhèr senneng adhândhân kaangghuy sampèyan. Nah, karena sampèyan ta' respon dâ' dhândhân orèng binè'. Ta' senneng, ta' pernah ngalem. Orèng binè' parlo èyalem. Parlo èyalem, rata-rata amponan. Masya Allah. Kèng la rejhekkèna engko' lè kakè. Iyâ. Masya Allah. Engko' rè la mon la sompek è lowar pas molè, èlang tang sompek. Lho, orèng nga' nèka semangat. Nè, Mbah Abdullah nè, Mbah nè. Mbah Nyai Muzayyana nè mon ngaghâbây kopi Mbah, ampo kalèro ghulâ, ampo kalèro bujâ bânnè ghulâ. Ta' sakalèyan du kalè, apa sengaja, apa ta' sengaja, wallahu a'lam. Pancet Mbah nè, ngènom. Jhâ' adâ' apa-apa. Pas Mbah Umi adhâbu, "Saporana, kalèro uya, Mang." Apa jâwâbbhâ Mbah? "Ndak popo. Aku kepengin jamu rodok gatel. Ko' sè motel gatel, pola ngènom bidhâng bujâ rèng ko' bârâs, can. Mon kaulâ bi' sampèyan." Sètan, yâ, iku apa? Mbah nè sama sekali. Ta' berubah sama sekali. Untuk pribadi, tapè. Untuk pribadi. Tapè mon urusan kalabân syariat, kalabân agama, mungkin bângal, mungkin anu, tapè urusan ngorangin, yakni palappana korang sanèka. Korang lebbi la, Pak, orèng binè' jhâ' tuntut samporna, karena sampèyan ta' samporna. Kalebbina orèng, kakoranganna orèng lakè' èsamporna'aghi bi' kalebbina orèng binè', kakoranganna orèng binè' èsamporna'aghi bi' kalebbina orèng lakè'. Nyaman saling menyempurnakan. Lamon orèng lakè' nuntut orèng binè', dâjâ, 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 dâjâ. Nah, coma nèka butuh proses pembelajaran, tantona ta' ghâmpang. Nah, nèka kawâjibhânna orèng lakè' ka orèng binè'. Ta' ollè nokolan mowa, wala tuqabbih, jhâ' ngoca'an jhubâ', wahjur, wala tahjur illa fil bait. Ollè panengneng, ollè sampèyan ngampol, ollè ta' mabâdâ remma, kecuali dâlem bungko. Maksodda hajar, bâdâ sè jhâ' kaomong, bâdâ ta' osa dukhul, bâdâ ta' osa ollè ajima' kèng ta' osa aomong, macem-macem è ka'dinto masalah hajar kèng sè kèra bâdâ unsur ta'dib, memberikan pelajaran. Naam, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mator moghâ sadhâjâ dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, bân mator moghâ keluarga-keluarga nèka sadhâjâ dhâddhi salamet dhunnya akhèrat, bahagia dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد.